taun 2022. Ba taun baru, orang ti arapka Jesus nyadi orang ke baru, iya ke lama nadai agi. Kena ngepunka sembahyang kitai, arap kitai sama besampi ba alamat diri empu, diau diri kitai. Kengau sembahyang kitai saritu diambil ari Bup Masmur 117 ayat satu enggau ayat dua. Puji meh Tuhan, O kita semua bansa, puji meh Iya, semua kita mensia. Laban pengerindu Iya ke kitai enda besai sereta meruan belama iya. Lalu penetap ati Tuhan endang meruan belama iya. Puji Tuhan. Amin. Arap bala menyadi kitai sama bepantun ngena lumur 119 Udu Berani Aku Tuhan. Arap kita sama ngangkatka jaku pengarap sereta kitai. Aku arapka Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengerak langit enggau menua. Aku arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus lalu diadaka Maria Anak Puji. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya ditekan lalu parai lalu dikubur. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega lalu duduk sisi kanan Allah Taala. Apai ti Pemadu Bekuasa. Hari ni iya ka datai baru ka ngaduka pechara mensia, orang ka idup enggau orang ti udah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Bala menyadi, diatu kitai deka bacha betimbang. Nyadi bacha betimbang kitai sehari tu diambil ari Bup Masmur, bagi lapan ayat satu datai ke ayat semilan. Nyadi ngena ayat ti mansau nya kitai deka dipalangkun. O Tuhan ti Tuhan kami, ngaga meh pemesai kuasa Nuan di serata dunya. Nuan ke bempu mulia ti tinggi ngilah langit, ke dipuji bala nembiak enggau bala anak mit. Nuan udah ngaga kuta kena Nuan ngelaban munsuh Nuan, kena Nuan nangkap munsuh enggau orang ke ngiga balas. Lebuh aku engkadah ke langit ti udah digaga Nuan, engkadah ngagai bulan enggau bintang ti udah diatur Nuan. Aku lalu nanya, Sapa mensia alai Nuan deka bedulika sida? Sapa anak mensia alai Nuan deka ibuhka sida? Tang taja pia, Nuan udah ngaga iya semina baruh mimit ari Nuan tu. Lalu Nuan udah meri iya mulia enggau basa nyadika pekota iya. Nuan udah ngasuh iya merintah semua utai ti gaga Nuan. Nuan udah nyengkahka semua utai di baruh kaki iya, semua jelu bedus enggau sapi, enggau jelu babas, semua burung enggau ikan, enggau semua utai ti idup dalam tasik. O Tuhan ti Tuhan kami, naka pemesai kuasa nama Nuan di serata dunya. Amin. Bala menyadi arap kitai patut beri mulia ke Apai. Beri mulia ke Apai, beri ke Anak enggau Roh Kudus. Shalom bala menyadi dalam Jesus Kristus selamat kitai betemu dalam sembiang taun baru ke taun tu. Gaga ati ulih betemu enggau semua kitai uhh tang awak ke kitai ngelabuh ke pelajar sembiang kitai ke sekali tu dalam sampi. Sampi kitai Allah Taala Apai ti pemadu bekuasa terima kasih ke nuan ke udah mai kami begempuru dalam timpuh ke diatu. Kami nyingkang ngagai taun ke baru enggau ati ti lantang taja pan Tuhan ba taun ke udah kami ngasaika diri empu ribat ketegal pengelekai penyakit ke balat. Nya alai lebuh timpuh taun baru tu Tuhan kami sigi minta pengasih nuan merika kami pengering meri kami pengadang ngambika kami ulih nunga nengah jalai ke mayuh macham leman ke bedau ditemu kami tang kami besampi awakka nengah sembahyang tu kami mereti. Pengidup kami orang ke arapka Nuan mesti pegai teguh ba pengadang kami. Nuan meh Juruselamat di dunya enggau di serega. Tuhan, saup kami, dinga kami, peda kami, iring kami, kelebih agi lebuh jaku Nuan ditusui dipadahka nengah sembahyang tu. Berekatka ku Tuhan, awakka jaku Nuan dikenatai ke enggau penuh pengelantang. Dalam nama Jesus Tuhan, ku sampi. Amen. Bala menyadi dalam Tuhan, selamat betemu ngagai semua kitai. Aku gaga ati ke timpuh tu kitai ulih begulai begempuru sembiang nengah online ke baka tu. Nyadi bacha Bup Kudus ke pagi tu dibai ngagai kitai satu Peter bagi satu ayat tiga datai ke semilan. Au nyadi aku minta kita empu macha ke diri empu Bup Kudus tu. Nyadi bala menyadi kitai patut muji Allah Taala ti Apai dalam Jesus Kristus Tuhan kitai ulih. Pengasih Iya ke besai, Iya udah meri kitai pengada ke baru ngagai pengadang ti idup ulih pengangkat Jesus Kristus ari mati enggau ngagai pesaka ti enda nemu buruk, ti tuchi sereta enda nemu abis ti ditaruh di serega ke kitai ke benung dijaga kuasa Allah Taala ulih pengarap ngambika kitai bulih pengelepas ti disedia deka dipandang ba pengujung dunya. Lalu iya dipansik kitai baka tu bala menyadi. Kitai muji Tuhan Allah Taala laban ulih pengasih ti besai. Nama utai ulih ari pengasih Tuhan? Bisi dua bengkah utai. Pengada baru ngagai pengadang ti idup ulih pengangkat Jesus Kristus ari mati ti kitai meda ba ayat 3. Kedua, pengada ti baru ngagai pesaka ti enda nemu buruk, ti tuchi sereta enda nemu abis ti ditaruh di serega ke kitai ke benung dijaga kuasa Allah Taala. Ayat 4. Nyadi nama timbal kitai ngagai pengasih Tuhan tu dalam pengidup kitai besehari-sehari? Au bala menyadi timbal iya pengarap. Au laban nengah pengarap kitai bulih pengelepas ti disedia deka dipandang ke ba pengujung dunya. Nyadi ari tu bala menyadi penemu ke deka diangkatka aku iya nya pasal pengadang kitai dalam penguji. Laban kitai enda nemu nama ti ka nyadi pegila lusa. Ngambika banding taun 2021, 2020 suba kitai nadai ngadang utai ke bangat ngenusahka pengidup kitai ngeribatka pengidup kitai. Nya alai taun 2022 mega kitai enda ulih madah oh taun 2022 penyakit nadai agi kitai lantang kitai enda ulih madah mung seh nya. Jadi bala menyadi belalau ka ayat 4 enggau 5 kitai terang pasal pengadang ti idup ulih pengasih nya. Iya nya pengangkat Kristus beguna ke pengarap. Au kena kitai nyingkang bala menyadi pengarap tu amat amat penting ba pengidup kitai orang Kristian. Lalu pengarap tu ke nyadi adat tauka chara kitai idup besehari-sehari tauka nyadi adan ke dituju kitai kuasa ke dikena kitai nyatup leman dunya nemu ke leman dunya nya tadi manah. Ke pengidup kitai tauka utai ti nyadi nya tadi jai. Ngambika banding penyakit kubit ke balat mengki penegap pengarap tauka ekonomi, pengidup rama, adat budaya enggau mayuh agi penimpang ke bukai. Nya alai ba taun baru 2022 tu kitai sama enda nemu utai ti deka nyadi. Manah tauka ngenusahka ati sigi tau nyadi. Ari nya aku mai kitai uhh. Nuju ngagai pengadang kitai ke Jesus Kristus. Tetap ke pengadang kitai ke pengelepas lebuh kitai dalam penguji. Tu sigi pugu penegap singkang kitai ba taun ke baru ngambika kitai meruan idup kudus nangi ngasika Allah Taala nyangka kitai nunga mayuh macham pengeribat, pemau, penusah ke nyadi dalam dunya tu. Dalam pengarap kitai Kristian, bala menyadi, Tuhan Juruselamat kitai nya Jesus. Au, nadai dalam kubur. Au, iya udah angkat idup baru. Lalu iya lalu nadai dalam agama bukai nawalka pengidup ti meruan ke diberi tauka dianugerahka iya ngagai kitai ti arap ke bepun ari pengangkat ari mati. Au, Tuhan Allah Taala aja ke meri jaminan pengampun, pengidup meruan sereta pengangkat kitai nyadi dalam sebilik Tuhan. Ha, kita tau meda utai tu ba Roma bagi 3 ayat 23 sampai ke 24, bagi 10 ayat 9 sampai ke 13, Epesus bagi 2 ayat 8 sampai ke 10. Puji Tuhan meh kitai bala menyadi. Tang isu tauka penanggul dalam pengarap kitai, mayuh kitai Kristian tu setuju ke pemendar Injil. Au. Tang mayuh mega kitai enda bepengadang. Au kitai setuju tang kitai enda bepengadang ke pemendar Tuhan. Au nyangka laban kitai enda nemu bukti pengarap nya nyangka mega. Laban kitai kurang pengadang pengarap. Au lalu lebuh kitai tadi kakang kurang pengarap au kitai enda nemu uhh nama nya tadi utai ke dikarap ke kitai nya ngujung ka kitai enda tegap dalam pengarap. Au. Jaku kitai Iban nya arap-arap kitai enda andal, kurap-kurap enda ga gatal. Nya ke ngujung ke kitai lebuh kitai betunga enggau mayuh macham leman kitai lalu mudah amat nikal tau limpang ari Tuhan Allah Taala lalu pulai ngagai pengarap ke lama kitai. Au bala menyadi tu ngalit ka ati kitai Kristian ke bansa tu. Au kitai lebuh kitai tadi arap-arap tang enda kitai andal reti nya tadi. Kitai nipu diri empu. Au, kitai Kristian beguna mereti ka amat amat reti pengarap tauka silo biluk jalai pengarap. Nama kebuah laban belalau ke teologi Kristian tu bala menyadi reti pengarap nya arap ke utai ti di sadang, arap ke utai ti enda dipeda. Hebrew bagi 11 ayat 1. Pengarap nya andal ke Tuhan sigi bisi. Pengarap nya numpu ngagai ajar Jesus. Pengarap nya penuduk Jesus ti Kristus disebut kelia lalu dikamatka, lalu penuh pengandal ke Sempekat Baru. Taja pan penemu sekeda tradisi gerija pasal pengarap bisi enda sebaka bala menyadi, tang taja pia semua Kristian bela setuju. Pengarap ke Jesus nyadi puak ari tradisi Kristian lalu pengarap nya dikena nyadi orang Kristian. Au, kitai beguna bendar bepegai ba pengarap tauka bisi pengarap, bepengadang ba pengarap. Au, belalauka Bup Kudus laban ketegal pengarap tu syarat mutlak, syarat ke nadai lebih ari syarat tu ngambika kitai tau nyambut pengelepas ari Allah Taala ba Epesus bagi 2 ayat 8 datai ke 9. Kedua, nadai orang ulih ngerinduka ati Allah Taala enti iya enda arapka Allah Taala. Laban barang sapa datai ngagai Allah Taala enda tau enda arapka Allah Taala endang amat bisi lalu arapka iya deka ngupah orang ke ngiga iya. Hebrew bagi 11 ayat 6. Ketiga, kitai enda kitai nadai pengarap pengidup Kitai nadai pengarap, pengidup rohani kitai mati. Roma 1 ayat 17, Habakuk 2 ayat 4. Au, nadai pengidup. Kitai mati lebuh kitai nadai pengarap. Semengat kitai. Keempat, dalam jaku siti nya tadi nadai pengarap enda tama serega. Laban pengarap nya nyadi ke ketegal kitai diselamat. Roma bagi 10 ayat 9. Bala menyadi. Kelima, tang kitai anang salah pemereti. Pengarap ukai penyelamat kitai. Iya ke nyelamatka kitai nya ke dikarapka kitai sapa? Iya nya Tuhan Jesus Kristus. Pengarap nya nyadika kaul tauka nyematan ngulihka anugerah keselamatan ari Jesus. Jalai berekat selamat nya nerusu ngagai pengidup kitai siku-siku. Jesus ke pugu pengarap. Baru pengarap nya ulih mai kitai ngagai pengelepas. Ulih Jesus ti angkat ari mati, kitai ulih nyambut pengasih ti besai ari ti meri kitai pengada ke baru, pengadang ti idup enggau pengidup ti meruan di serega. Au bala menyadi, pengarap ti amat tu tadi mai pengelepas ngembuan tiga aspek ke tau ngadaka buah pengarap. Kesatu nya ari segi kitai ari segi penemu kitai, kitai ngelala pemendar Allah Taala. Au ngelala pemendar Allah Taala sapa Allah Taala nya au baka ni ku Allah Taala nya dalam Jesus baka ni ku Jesus. Au Roma bagi 10 ayat 17 pia mega 13 ke 15. Kedua, kitai bisi ati ti amat kasih tauka rindu ke Tuhan. Nya nombor satu, nya beguna amat dalam pengarap kitai. Au, kai kitai semina nyebut aku nyadi orang Kristian. Au, aku orang ke arap ke Allah Taala tang kitai enda rindu enggau pengabis ati kitai. Au, ketiga bisi bendar ati deka nyerahka pengidup ngagai Tuhan. Au, enda chukup ti kitai besembahyang aja, udah sembahyang kitai pulai, kitai nadai Runding deka nyerahka pengidup diri empu ngagai Tuhan enggau orang bekereja dalam gerija, enggau orang mela orang bukai, enggau orang nginjil. Nadai ati ka madahka ka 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 besaksika pengidup kitai empu dalam Tuhan ngagai orang bukai. Ngai nyadi. Au nyadi enti kitai bisi tiga bengkah tu tadi. Dia pengarap kitai deka bisi buah. Satu pengarap kitai ka bisi pengampun ari dosa. Au tu buah pengarap. Lebuh kitai bisi pengarap, pengarap nya nyadi dalam pengidup kitai tumbuh bebuah, iya ngadaka pengampun ari dosa. Au iya ngadaka pengidup ti meruan. Pengarap ti bendar ngadaka pengubah pengidup. Pengarap ke tuchi tau ngadaka buah roh lalu meri kitai identiti ke baru iya nya kitai nyadi anak Allah Taala. John 1 ayat 20. Kitai nyadi mensia ti baru 2 Korin bagi 5 ayat 17. Kitai nyadi lurus di mua di dalam Kristus 2 Korin bagi 5 ayat 21. Nyadi peranak perintah serega Pilipi bagi 3 ayat 20, Epesus bagi 2 ayat 6. Nyadi imam 1 Peter bagi 2 ayat 9 sampai ke 10. Bempu waris Galatia bagi 4 ayat 7. Nyadi pangan Jesus ukai ulun Jesus. John 15, 15. Nyadi kudus di mua Allah Taala 1 Korin bagi 1 ayat 2, Epesus bagi 1 ayat 1. Nyadi rumah Roh Kudus 1 Korin bagi 3 ayat 16 bagi 6 ayat 19. Au bala menyadi pengarap tu beguna. Au beguna bekereja. Kitai enda nyebut semina aku arap ke orang arap ke Jesus Kristus. Au tang pengarap kitai nya tadi lebuh kitai bisi pengarap lebuh kitai nyadi murid Jesus nyadi orang Kristian pengarap kitai mesti kereja. Au lebuh orang ke arap madah pengarap iya enda ibuh sembiang belama. Enda beguna moraliti ke tinggi, enda ibuh nulung orang bukai, tau nyadi chukup sayang. Sida ke beketu bisi pengarap baka ngembuan benih ti manah ngambi ke tau tumbuh tang mati sebedau bebuah. Tau nyadi kitai anang berunding uhh lebuh kitai bisi pengarap kitai nibuh ngereja nama-nama utai. Laban Jesus tu penuh pengasih. Lebuh kitai lebuh Jesus tu sigi nyelamatka kitai ulih pengasih iya. Nya alai kitai nibuh begunaka moraliti ke tinggi. Au kitai nibuh besembahyang belama, kitai nibuh nulung orang, nibuh nginjil. Iya enda baka nya bala menyadi. Au laban sempama iya tadi iya baka benih ke badas tang iya mati sebedau bebuah. Au nyadi tu utai ke enda tentu manah dalam pengarap kitai. James bagi 2 ayat 17. Pengarap mati enti iya nadai pengawa. Reti genteran nya bala menyadi, pengarap ti bendar enda mudah nadai pengawa. Pengarap ti bendar tentu ngadaka buah ti manah. Au nyadi pesan ke beguna ditanam ba ati kitai iya siti aja ba ayat 6 iya nya patut rami gaga ati ke pengadang taja nunga pemerinsa nat ke mayuh macham penguji. Au reti nya kitai mesti terus taluk nangi penuh penyerah alam pengidup kitai. Kitai Kristian mesti terus besembahyang ngagai Tuhan Allah Taala ke dikala dalam Jesus Kristus. Taja pun kitai nunga penusah di dunya tu. Au nang ngira nama penusah, penyakit, penusah dalam ruang bilik kitai. Kitai mesti terus bepegai ba Allah Taala penuh pengadang laban Iya bisi tau ngelepaska kitai. Ukai semina ngelepaska kitai maya kitai udah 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 pulai ngagai apai tang lebuh kitai agi idup iya ulih ulih mutar ulih ngadu ulih ngintu kitai ulih ngaga pengidup kitai nyadi chukup menyana. Au tang kitai mesti terus bepanggai ba Jesus Tuhan ba ajar iya jaku iya. Au nemu ke kitai nunga pemedis, penyakit, sakit, sial, enda bidik, enda lansik. Kitai mesti meda penguji dalam pengidup kitai nya. Pengarap kitai, ngena pengarap kitai. Tauka kitai meda iya penguji, penusah, pemerat, pengeribat dalam pengidup kitai dalam lebuh kitai nyadi orang Kristian kitai meda iya rega ke patut dibayar kitai ngambika pengamat pengarap kitai nya. Ngambika nguji pengarap kitai nya amat enda pengarap kitai nya. Au ayat tujuh. Pengarap tu mesti diuji taja pengarap kitai nya lebih berega ari emas. Au laban emas sigi nemu rusak. Iya nemu rusak tang iya mesti iya pun mesti diuji. Jadi pengarap kitai berega ari emas. Udah tentu kitai ti tan dalam pengarap deka nerima penguji mulia enggau basa lebuh Jesus Kristus dipandangka. Tu meh utai ti disebut James dalam surat ke ditulis iya. Au, beberekat meh orang ke natka penguji, laban lebuh iya tan diuji, iya deka nerima makuta pengidup. ti udah disemaya Tuhan ke orang ke rindu ke Iya James 1 ayat 12. Au, beberekat meh orang ke tan nat ke penguji laban lebuh iya tan diuji, iya deka nerima mahkota pengidup ti udah disemaya Tuhan ke orang ke rindu ke Iya James 1 ayat 12. Au, tu mesti dikingat ke kitai. Au, tu meh utai ke diadang kitai, ke ngeringka pengadang kitai. Jaku Tuhan Allah Taala iya empu nengah sida rasul ke ditulis dalam Bup Kudus kitai. Au, kitai mesti negap ke pengarap kitai. Nya alai kena ku nyimpulka pelajar tauka ajar sembahyang ke ungkup kitai taun baru tu bala menyadi dalam pengarap kitai Kristian bisi utai ke enda tau enda dibayar kitai. Au, bisi rega ke mesti dibayar kitai. Au. Baka Jesus Kristus. Au. Iya udah nganti kitai di atas kayu regang. Au. Kitai Kristian beguna ngesan regang nitihka Jesus Kristus. Rega pengarap kitai tu kitai bejaku ke disiplin rohani. Au. Kitai idup arap ke utai ti enda rasional dipeda mata dunya. Au. Dunya enda setuju ke utai ke diadang kitai. Au, kelebih agi pasal Jesus Kristus ke enda engkeman di mata dunya tang chukup berega ba mata kitai ke arap ke Allah Taala. Au, utai nya rasional ba kitai. Au, kitai nadai udah meda Allah Taala tang kitai rindu ke Iya. Kitai gaga rami ke Iya taja pengelantang enda ulih ditelah kitai. Nama kebuah? Laban nya meh tuju pengarap kitai. Pengelepas ke semengat ke deka dipandang ba pengujung dunya. Au, bala menyadi taun 2022 kitai mesti terus bepegai ba pengarap. Au, anang mudah limpang, anang mudah nikal. Laban endang sigi ditemu kitai dunya mayuh macham leman. Au. Makin lama agi dunya tu makin mayuh macam utai ke tau uhh ngempang kitai. Ngerabuka mata kitai meda jalai Tuhan. Uhh nguingka ati kitai ngagai pengerindu lalu ngujungka kitai ninggalka Allah Taala. Nya alai nadai lebih ari pengadang ti idup nunda ke dalam uhh nama nya tadi uhh surat Peter tu au kitai mesti bepegai ba Jesus Kristus pemadu kuasa. Nadai jalai bukai ke tau meri ke kitai bulih pengelantang semina pengadang kitai aja. Au taja pa mayuh penguji ke enda ke mesti ditujah kitai. Au mesti ditunga kitai lebuh kitai bepegai ba Jesus Kristus kitai tau bisi pemenang ulih kuasa roh iya ke meruan bekereja dalam pengidup kitai. Nya alai awak ke taun baru taun 2022 tu sigi badas ke semua kitai. Au sigi ngelantang ke kitai. Au sigi meri ke kitai pengering, sigi meri ke kitai penegap. Tang tanam meh buah pengarap, tanam meh igi benih pengarap kitai ngambi ke tau tumbuh lalu mai kitai tegap kering pegai ba Allah Taala lalu meruan beterima kasih gaga ati ke pengidup diri empu ke udah dikuasa ke udah diampun ke Allah Taala dalam Jesus Kristus. Bala menyadi Tuhan ngiring semua kitai nyingkang ba taun baru tu awak ke kitai sama diberekat ke enggau penemu enggau kuasa roh Allah Taala enggau jaku Allah Taala ari nya kitai enda mudah terap. Enda mudah limpang taja pan kitai nyangka tau tepaut tau limpang tang kitai tetap merening ngagai Jesus ke bekuasa atas dunya ba pengidup tu. Nya alai aku ngujungka ajar tu enggau sampi ke semua kitai. Sampi. Allah Taala Apai ti pemadu bekuasa terima kasih ke nuan laban kuasa nuan besai, pengerindu nuan besai, pengerindu nuan nang sigi meruan ari pun datai ke diatu lalu ke belama-lama iya. Awak ke nuan ngering ke kami, ke arap ke nuan, anembiak nuan di serata endur gerija kami, dini nualai kami, awak ke kami meruan teguh pegai ba nuan, awak ke kami meruan netap ke pengarap kami, awak ke kami Tuhan meruan belajar mereti nemu. Ngambika kami tau rindu enggau pengabis ati. Ngambika kami tau. Nitih ke jalai nuan nemu penuju nuan Tuhan ke ka ke pengidup kami tu penuh enggau pemaik enggau pengelantang awak ke kami Tuhan tau nyadi keresa reta nuan Tuhan ngambi ke tau mai pengelikun mai pemaik ke dunya tu ke menua tu. Berekat ke meh taun baru 2022 tu ke pengidup kami Tuhan awak ke Tuhan penyakit tau nadai agi awak ke ekonomi menua kami tau badas awak ke uhh politik tau nyadi chukup badas bejalai awak ke pemerintah perintah Tuhan ngatur menua kami enggau likun lalu ngemadas ke semua pengidup rayat mayuh. Terima kasih Allah Taala awak ke taun 2022 tu mega mayuh bala kami ulih nginjil besaksi ke perintah nuan ngambika tau mai pengelepas, mai pengadang ke idup, pengadang dalam penguji awakka sama bela lantang gaga gerai likun. Nyerahka sampi tu sigi dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Betapa hatiku Berterima kasih Yesus Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku Segenap hidupku Jiwa dan ragaku Sebab tak ku miliki Harta kekayaan Yang cukup berarti Untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku. Terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih Yesus. Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku Segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan Yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku. Terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Hanya ini Tuhan persembahanku. Segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Bala menyadi, diatu kitai deka ngumpul pemeri. Arapka kita nyediaka pemeri kita lalu beserahka pemeri kita nya lebuh kita bisi hari ngagai gerija kita empu. Bup Kudus madah, Beberekat meh orang ke meri enggau ati ti gaga. Arap kitai meri sambil kita bepatun ngena lumur 110 enggau Tuhan Jalai. Enggau Tuhan Jalai, nama datai nyamai, Kerana Tuhan diri tulung. Cara Jesus Tuhan, Kerana dosa, kami Pantun puji Tuhan ke beberekat. Kami menyadi dalam Jesus Kristus, selamat taun baru Tuhan mekat ke semua kitai. Jadi kelak kena kitai nutup ke sembahyang taun baru kitai tu, tahan kitai besampi lalu sambut jaku berekat. Sampi semua kitai. Awak ka Allah Taala meda kita lalu ngintu kita. Awak ka Allah Taala paling ngagai kita lalu kasih ke kita. Awak Allah Taala beselit kita lalu meri kita selamat. Awak kita gerai nyamai, senang lantang, gayu tubuh sereta mujur dalam semua pengawa nyengkaum pelajar sekula bala anak uchu kita kenyau ari sehari tu datai ke belama-lama iya. Amin. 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 Aja naka sembahyang kitai, puji Tuhan, lalu sebedau kitai bersehara, besampi alam ati deh enggau semua kitai. Tuhan berekat.